Santiago City, Isabela. Tampok ang iba't ibang wika at kultura. Nagpapahayag ng mensahe ng pag-asa mula sa Panginoong Hesukristo. Ito ang 1143 DZMR, your Missions Radio. Ang estasyong ito ay matatag na katuwang ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagdiriwang ng 50 taon ng matatag at tapat na pamamahayag. Tiagbula, agapit. Kung anong itinanim, siyang aanihin. Usapang nagtuturo ng tamang prinsipyo sa pagpapamilya at tamang pamumuhay. Tiagbula, agapit. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Hello, naimbang nagsabayo, Bong Lagmay at tuyo maninday ito nga programa ito Tiagmula Agapit, manipod matlangit ito nga stasyon ti radyo 1143 DZMR, kumablawak kadagiti amin nga kakabsat, nga adda kadagiti kwerdas ti radyo da, naka-fix man day ta, kat saan mo nga mabalin nga yakar, that's good, agsipot na dito nga stasyon tayo, manggan tayo dagito nga kasto nga klase iti programa, ken na duma-duma pa nga programa nga mo ka makatulong ko tunggal may sa kada tayo, ken mangitid kada tayo iti sursuro, palagip, pakdaar, ken na duma-duma pa'y kapsat nga mabalintay nga pakasursuruan. Alawan kumablawak kadagiti adda kadagiti Mountain Province Ifugao, dito yung Nueva Vizcaya, dito Nueva Vizcaya, dito yung matlaang Quirino, Isabela, ken dagiti adda kadagiti online Facebook account iti 1143 DZMR, kastamit ija YouTube channel tayo, matlaang kakapsat, saan nyo kung mga liplipatan nga ibingay, i-share kadagiti gagayim yo. No pa'y iti last week iti panang celebrar tayo iti Mother's Day, kumablawak matlang kadagiti amin nga mothers, ayata Mother's Day or Mother's Month, kumablawak latta kada kayo, kahit niyapo timang bendisyon kadagiti amin nga agsakripisyo nga ina, asawa, gayem, kan kabsat, dagiti trabaho pa'y nga ina, saludo akada kayo, makatarakin nyo pa'y dagiti anak yo, maasikaso yo pa'y ti asawa yo, mapangkay pa'y agtrabaho, ayas, da kayo pa'y ti agluto, da kayo pa'y ti aglaba, anya pa'y ti aramidin nyo, aminen, okay. Iso nga, iti dahi ti magundaway, kahit kuman nga dahi tati dakamaten, ikantay man ti importansya, dagito'y nga ina, kat tinak dakamaten, iti dahi ti magundaway, iso iti biyag, iti may nga ina nga nagsakripisyo, kat nagsakripisyo, narigrigatan nga ina, kat may samot nga anak, may samot nga kabsat, kat kaslat tayo napagundawayan, wano nagundawayan iso na. Kitaantay man daytoy nga kabsat, wano ina, awan sa balin no din ni Leah nga asawa ni Jacob. Okay. Kalpasan daytoy nga kanta, kabsat, okay, makangag kayo kiti may isang kanta, sublanan tayo tumatlang dito biyag ni Leah nga muk nga adday ti dakkel nga pakasursuruan saan lang kadagiti ina no dikat kadagiti amin nga madamang agsagsagaba, madamang agsaksakripisyo king ka para king ka dito nga mensahe. Diggan tayo dito nga kanta. Di mo kadi ama panuno
sanit tibyan, amin tayo agsagsagaba, uray siya amang ikan kanta, awantiin dadadumana, agpapadatay amin, pinakabinaybayan, talaos di panagayat maganda, subsubok yan nalaeng, tibker ti pamatimken kwa na, gayem di kakadi maupupay, magtalag-talaeng kantana. Subsubok yan nalaeng, tibker ti pamatimken kwa na, gayem di kakadi maupupay, magtalag-talaeng yan kwa na. Agyaman tayo ti dayta nga katakabsat. No, kaluklukat mo lang ti radyom dayto ti 1143 DZMR. Kat dayto ti programa tayo ti agmula gamit bong lagmay. Kat laglagipin nyo nga dayto nga stasyon ti radyo kat membro ti KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kabsat, dayto nga stasyon ti radyo kat masarakan dito ay Sefton Village, Divisoria, Santiago City. Sino titong pagtutungtungan tayo tayo? Kabsat, Leia, sino kad dayto nga ina? Rugyanan tay manipod ti gapuno apay nga naasawa ni Jacob. Amuyo, agsublite agatras tay baset ni Jacob, anak ni Isaac. Kabsat ni Iso. Ti pakasiritaan dayto nga pamilya kabsat nariribok agsipod iti favoritism. Isaac love Iso, Rebecca love Jacob. Dimteng ti panawon nga masapol nga ited ni Isaac iti pamindisyon, ken ni Iso agsipod ta isungarod ti inauna. Kat adda pagrebengan ken naindaklan nga posisyon, iti maysa nga inauna ngem nanggegme daytoy ni Rebecca. Kat paborito na daytoy anak na dagdagos nga imbaon ni Rebecca ni Jacob tapnon maagaw kat saan ko mga maited tay pamindisyon iti nauna. Kat maala da daytoy napasamak dayta naalilaw ni Isaac. Santay nga ikan iti detail na kabsat. Kat amok nga dagiti agbasbasa iti Biblia na amuda daytoy naagaw dayta nga pamindisyon iti nauna. Kat napasamak dayta. Kat iti pamindisyon napankin ni Jacob no pay nagkitakit mo't na Isaac iti tam medyo nakapuyen iti matana ta lumakay motten. Kat kasla prenak-practice na malata ni Jacob. Ni Jacob nga manibrong nakaorda dagito yung aginakat. Pinak-practice na datay intonation kun boses na ni Iso. Kunana kinitatang na siyak ni Iso, Isaw. Kunana ni gamam dagiti imimak ni barbunan dagito imimak. Kat naalilaw nga rod dato'y tatang na. Anya tinapasamak.
gapot buteng tasim idinalpas nga na ituden day nga pamindisyon aya ket simmangpet met kalpasan na simmangpet ni Iso ay ket nasdaon nakilaaten agsipud ta na ited gaya man kini Jacob iti pamindisyon iti maysang inauna ket saanen nga ay maibabawi daytoy. Isu nga gapo iti buteng dagitoy nga agina imbaon ni Rebecca ni Jacob nga napanikin ni uncle nga laban tapnon aglemeng sadyay ta papatayen ngamin ni Iso. Amu tayo uno amuyo nga ni Iso ket he is the best hunter during their time. Isu nga napan ni Jacob ni uncle nga laban. Okay? Napanijay ket sadyay nakita na ni Rachel kini Leah. Tay imo na nga panangmingming ni Jacob kini Rachel, love at first sight ni Jacob. Dituin kabsat ti pangrugyanan, no anyat maaramidan iti mananggundaway, nakaor, naagom, kinaagom, kinaimbubukudan, agala ti di nakukwa. Anya ti kaya na sa unde, hamo nga kukwa, kiinalam agtatakaw. Ti imula adakes, agapit itisaan nga nasyaat. Ngamno makayayo 100% ginawa ken awan tirigan. Galatians chapter 6 verse 8. For the one who sows to his own flesh will from flesh reap corruption, but the one who sows to the Spirit will from Spirit reap eternal life. Amuyo tikunapin ni Santiago, James chapter 3 verses 13 down the following. Who is wise and understanding among you? Let them show it by their good life, by deeds done in humility that comes from wisdom. But if you have a bitterness or bitter envy and selfish ambition in your heart, do not boast about it or deny the truth. Such wisdom does not come down from heaven, but it is earthly, unspiritual, demonic. For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. But wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere. Peacemaker who sow in peace reap a harvest of righteousness. Wow! Daytoy kabsat ti kinaba ng dagiti sasao ti Apo wenno dagiti character, attitude na Diyosan nga sursuro ken aramid. Ni Leah kabsat na ni Rebecca. Nga ina, malabit nga dinan ammo, no anyat napasamak kini Jacob. Agsipod ta, ammo yung nga tiriknana daytoy ni Jacob kini Rachel, gaputa iso ti kayat na. Kuna nilaban pagrigatam nya trabahuam daytoy Rachel iti 7 nga tawen. Iso nga kakapsat inaramid ni Jacob dayta agsipod ta ay ayaten na. Awan iti imposible in the name of love. Gaputa love at first sight. Inaramid na daytoy nga 7 nga tawen nga nagtrabaho. He worked hard. Iso nga mabalin nga ti makitak dito ha. And as I try to understand nga ni Jacob, dayta nga 7 nga tawen nagsagsagana iti napintas nga tolda, napintas nga silid, napintas nga kwarto, kinumpleto na ti furniture di uneg. Okay. Kinumpleto na dagiti gargarit nga kayat na nga intuno kumaited ni Laban daytoy ama ni Rachel ken ni Leah ay ket may ayo daytoy Rachel gaputa isu ti ayeten na. Kabsat iso nga makita tayo dito iti pakasaritaan na daytoy nga aramiden amin iti maysa nga lalaki no dayta agay-ayat. Iti dayta nga aldaw inururay ni Jacob ni Rachel nga makaskultura dagiti Hudyo into niyawat da iti maysa nga balasang wenno iti bride na balkot dayta ket saan nga makita idulin da payno ko dayta ti sumagmamano nga aldaw ket saan nga makita iti groom kastangaw iti napasamak ket idin dumteng ti maysa nga iti rabiin ket nalidemen ti aglawlaw ay ket siyempre dagiti agkabsat isagsagana da nga talaga iti pannaka turnover kunate mo lang iti maysa nga kasar nga ni Rachel nga iyawat ni Laban na iyawat na daytoy nga anak na ni Rachel tanalpas ti 7 nga tawen itid na kini Jacob. Anya iti napasamak.
Makilkila at datani, idi agsep ngeten sa balin ti inalan ni Laban. Isu daytoy ni Leia kit ingkabil na dayta nga balkot kabsat wenno belo nga napuskol. Ket nani mas daw mabalin nga kuna ni Rachel, tang, apay ngay, tay, apay ngay, ni Shak, tay, ayatan na, ni kwa, ni Jacob Shak, tay, ayatak mat iso na, hay, agulimag ka dita, kuna na dayto yung Laban. Iso nga binalkot na idin rumabiin, at dayjay silid na dayto yan, Jacob, awa, iso tiinted na ni Leia. Iso nga napasamak kapsat gapumat iti the night is a night, they enjoy the night. Mabalin nga saan nga nagsasao ni Leia agsipot ti buteng na ken datay sakit tirik na agsipot tahan na magarot amuna nga ti kayat na ni Jacob ni Rachel. Ket amuna pay pagsarsaritaan na dagito nga agkabsat iti 7 nga tawen, and so even Leia was so excited nga ited na nga talaga ni Rachel. Ngaman niya tinapasamak. Agsipod nga rod, iti ugali ken tarigagay, daytoy nga ama, awan sa bali do ni Laban. Iso nga na minsan kakabsat, idin kalpasan dayta nga very sweet honeymoon. They spend the night, they enjoy the night. Idi kuan anya tinapasamak nagriing daytoy Jacob nasapa gaputi excited, napan ije kusina nangin sagana iti breakfast. Nalpas daytoy nga breakfast intulod na ije uneg ti silid nakita na ti maysa nga babae ni Leia mat nga agsangsangit at dayjay suli nga kasla ti riknanan na rape isuna. Kabsat dito'y ti pangrugyanan iti nakaskas ang kasasaad ni Leia. Agsipud ta ni Leia saan nga talaga nga isu ti ayaten daytoy Jacob. Daytoy ti rugi ti rigat kalpasan no kapadasan ni Leia. Tunggal aldaw ken rabii daytoy ti mapadpadas na saan na kayat ti rumwar. Di na kayat ti makitungtong gapot bain mabalin nga kuna dagiti karuba apay nga ni Leia tinaasawa ni Jacob. Inagawan nga ta ni Leia ni Rachel, blah blah blah, Ibagamon na niya ti kayat mga ibagang probably they found out that it was Laban their father. It was his selfish desire and selfish ambition. Laban was so desperate in a need of a hardworking man like Jacob. Mabalin nga ni Jacob kat nagagat. Mabalin nga di na kayat nga mapukaw. He doesn't want to lose Jacob. Agsipot taawanin iti tao nga mabalin nga pangitalkan karigiti adumay adu nga dingwen na. Iso nga kalpasan ti sinaay ni Jacob kuna ni Laban. Another agreement of 7 years. Kayat mo ka din ni Rachel. Kabsat, in the name of love, Jacob is ready to sacrifice another 7 years. Iso nga kakabsat, ti presyo ni Leia, nalaklaka, 7 years lang. Ti presyo ni Rachel is 14 years. Iso nga daytay ay ayaten na uray pa'y manunga taon, ti aramidin ng agsakripisyo, agsipod ta ay ayaten na daytoy. Ngam ni Leia, what happened to her? Anya napasama king ko na? Nasikugan. Nga kabsat ni kaanuman di na nga narikna iti panang taripato ti asawa na, di na narikna ti ayat, di meten nga kayat nga kasarita ni Rachel. Anya tinapasama ken kengwana. Awan mat ti basol na daytoy Leia agsipud ta biktima isuna ti tarigagay ti tatang na. Nakita ko kapsat noon niya tinapasamak uray pay mat idi daytoy nga napasamak isu nga noon nya man ti imulam kapsat anya ti imula iti nagmula ka. Isu nga daytoy programa ti ket noon nya ti imulam isu mat ti apitem. Agapit ka matlaang noon nya ti alangan mga agapit ka iti no nagibula ka tinasamit nga mangga ket agapit kan tumulang tinaalsem wenno sa bali ti bunga na makabsat. No. The principle, the Bible will always talk about if you sow peace, then you will harvest righteousness. Kabsat, anya tinapasama king kwanat. Ni Jacob, agdin na dalaang ni Leia, iti rabi kalpasan na kaslawan tinapasamak. Mabalin nga mariknamon ti kasasaad kabsat. Mariknam dayto nga kasasaad ni Leia. Kat it is an arranged marriage ngam nagbaliw ti panunot ti ama na iti daytamot lang aldaw ti kasar. Kabsat, kumusta ti kasasaad mo? At dakat kapadasam akas kin ni Leia. Di da ka inayat.
Dita trabaho, you are qualified. Ngam, adda iti kay kaya, adda iti favoritism. Yeah? Ngam, mabalin nga, marikrik nam da ito eh. Sika ti masapol nga ma-promote. Ngam sabali ti na-promote. Sika kumati summa cum laude or cum laude. Ngam tay anak mat ti principal or anak ti president of the school. Sika kumat pakaitidan tay tawid ngam sabali mat ti nakaala. Adayo kayo, wano adda kayo kuno kumaha. Adda kayo ti unag ti, dita, pagtangan nyo, dita balayo. Adda ka dita, nagadu kayo dita unag ti pagtangan nyo, ngam kasla may saka lang. A different angle, mabalin. Mabalin nga ko naman, different angle, a different situation. Ngam nila yan, nagtalinaad kabsat ang nabilag. No, pwede na narik na tiyat, she stood strong. Her weakness become her strength. Napagasatan kabsat ni Leah ti inem nga anak. Ni Reuben, ni Simeon, ni Levi, ni Judah, ni Issachar, ni Zebulun. Adamot iti babae nga akin udi, isuday to ni Dina. Napaboran ni Leah. Kat ti mata ti Apo, adang nga mangkit kita keng kuana, adang agdengdengeg tunggal kit daw ni Leah. Kastamat kabsat no napakumbaba. Kabsat no adda ka nga agtaltalinaed. Kat awan iti kinapasindayag king ka. Denggan ti Apo ti tunggal pitik ti pusom. Dagita tarigagay mo. Kayat nga ipaay ti Apo kat adda ti paborking ka. Anya lang ti kasapulam agtalinaed ka nga natalged. Saan mo ko mga sinsinaan ti Apo uray kasano rigat nga lalasatem. Uray awan ti ayat, awan panangipatag, laglagi pam, ammo ti Apo. The Bible says, therefore God shows mercy on whom He want to have mercy. And He harden whom He wants to harden. Kaya't mukat mapaboran kapsat, uray kasla imposible agsipot ti kasasaad mo, kat saan nga umayon ijay tartarigayam ken sasaadam. The Bible says, for my thoughts, kuna ti Apo, are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so my ways are higher than your thoughts. Naindaklan kabsat ti plano ti Apo, iti maysa nga tao, nga napakumbaba, marigrigatan, agsagsagaba. Kabsat, ditay kumangakit kitaan dagitay banag nga nagrigrigatan tayo. Makita ni Apo ti masakbayan adda iti plano ti Apo. Ditay makita dagiti masakbayan ngam ti Apo. Makita na dagiti naindaklan nga plano. Dimot nga rod impakita ti Apo kada tayo dagiti paspasamak ngam kaslat tay palimod nga rod. Kaslat tay palimod. Dagiti banbanag nga kaslat tay kitkitaan tayo. Nakita tayo idi kalman. Kanti masakbahan kaslat tayo imposible. Kabsat, masursuro tayo lang kumatiag talag. Kanagsangir kadagiti karkari ti Apo ni Leah, paborito ti Apo, agsipod ta, na ikuskuspil. Diba, kastamot tinapasamak king ka? Adda kada kayo kakabsat, agdengdengag na ikuskuspil ka. Haan lang nga babae, sika nga lalaki, sika nga anak, sika nga tatang na ikuskuspil ka. Kabsat, adda na indaklan nga plano ti Apo king ka. Laglagi pa ni Leah, kabsat, may isang anak. May isang anak na amanagan ti Judah. O diba? Iso ti lolo ni Ari David. Ket isumat ti tribo ken kadaraan ti puli ni Apo Jesus. Ni Leah nga nagsagsagaba, iso daytoy ti lola ni Apo Jesus. Idin anag adda dito'y rabaw ti daga. Kabsat, mabasa tayo dayta, ijay, umunang kapitulo iti libro ti Mateo. Daytoy genealogy of Jesus our Messiah. Adda nga rod ti plano ti Apo kabsat. Nasayaat iti bunga iti naanos ken han nga maunday wenno maibos nga panagan-anos. Kasta tinapasamak. The generations upon generations, 14 years, another 14 years of generation, another 14 years of generation, from Abraham to the Messiah.
Kabsat, uray pa'y rigat itinapadpadasam at dati na indaklan nga plano ti Apo. No pa'y maupay, makapaupay ti pasamak. Tilikodan na amin dagito'y analidem nga paspasamak at daagur uray abalaygi. Saan lang agpaay ken ka, no diket agpaay, kadagiti tao nga adda ti aglawlaw mo, wenno iti kaadwan. Kabsat, anya nga ron ti aramidem itataamumon nga uray no agrigrigat ka. At dagayam iti plano ti Apo ket saan nga basura tay rigrigat mo. Saan mat analadaw pa iti amin. Agtalag ti Apo. Isuko ti biyag. Isut mangi kamada kadagiti nagulong nga naglikodan. Ken ikamada na nga naurnos dagiti masakbayan at danam na makapsat nga agururay. Ni Leia, daytoy iti puli ni Apo Jesus. Nupay ni Laban, amo tayo nga ni Abraham, anak na ni Isaac Jacob from the genealogy. At dagayam ti plano ti Apo. Aganos ka man. Iparintumang mo man nga kankanayon no si katina, dagiti anak mo ta at dagayam ti plano ti Apo ti masakbayan da, ken kadagiti pulipay. Iti may nga ina nga naanos, may nga ama nga naanos, may agtartrabaho nga naanos, ijay ngudo na amin na ito'y balaygi. Agyaman kam Apo. Pabilgam man daytoy nga anak, daytoy nga adipan mo, nga maupupay agsagsagaba, agsaksakripisyo, mapukawon tay namnaman ang agsipot at dati sa umkan karim, at damat pay Apo gayam ti ribribo ken adupay iti mabalin mi nga aramiden agsipot ta in planom nga tunggal maysa agbalay gikam. Itinagan ni Jesus dawat ken kiddaw mi dagitoy. Amen. Kabsat, iti daytoy nga agsapa, no dayta tinaramid mo, agtalig ka kini Apo. Ket no dito'y istasyon ti radyo ket makaala ka kadagiti, this kind of messages. Agtalinad ka kuma, i-share mo man iti sa bali. Ta at dagayam ti plano, dagiti kakabsat at dati plano ti Apo. Kadagiti kabsat nga mo pupay. Ken agsagsagaba. Alawan, nagyaman akting kay panagdingag. Inton maminsan nga Sabado, itultuloy tayo manin. Dito nga programa tikit ni Apo tipang bendisyon na imbang agsapam. God bless you. Bong lagmay, iti dito matla nga programa. Tiag mula agapit, tiag mula agapit. Matagal nang yumao ang nanay ko. Pero kailanman, hindi ko malilimutan ang mga mabubuting halimbawang nakita ko sa kanya. Higit pa ang nanay ko sa isang ina. Siya ang matalik kong kaibigan. Laging handang makinig, magpayo, umunawa, magpatawad at magmahal. Lagi siyang nakalaang magsakripisyo para lamang sa ikabubuti ng kanyang asawa at mga anak. Laging handang magbigay kahit na kung minsan mahirap para sa kanya. Larawan ng aking nanay ng isang dakilang ina. Sa pag-aasawa ko at pagkakaroon ng mga anak, ang nais ko'y maging katulad niya. Isang dakilang kaibigan, isang dakilang ina. Hi, ako si Attorney Winnie Salumbides, ang husband ni Maloy. At ako naman si Ate Maloy, ang wife ni Attorney Winnie. Kami ang inyong mga kasama sa Masayang Tahanan. Usapang pamilya, kaibigan. Dahil panahon na para itanghal ang matuwid na pagpapamilya sa ating bansa. Masayang Tahanan. Tuwing Sabado, alas 8 ng umaga. Dito lamang sa inyong Missions Radio 1143 DZMR Santiago, Isabela. Naimbaga damag,
Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita 1143 DZMR Missions Radio. Ang estasyong ito ay matatag na katuwang ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagdiriwang ng 50 taon ng matatag at tapat na pamamahayag. Nabannog ka kadin? Kaya't mo aya iti uray basitla ang nga kapya, kental na iti biyag. Agdengeg, iti ranyag tinamnama. Naragsakan na imbag nga aldaw iti kablaon mi kada kayo ngay ayatemi nga gagayon dito'y ranyag tinamnama. Kat syempre, da kami manan tinararagsak nga gagayom yo. Siyak ni Nieves Dalagan. Kanti napindas nga gayom yo ni Jeanette Aling. Sa anak nga kumontra iti partner. Kata kami iti makadwayo iti kagudwa nga oras nga panagiinnadal kan ragragsak. Uy partner, Oh. ti topic ta itatakot maipapan iti panagsikog tayo nga babae. Kas ko na anda, the essence of being a woman is motherhood. Naks talaga, manat pa English kay tata partner ah. Nabuyak laang dayta ti may nga beauty pageant. Ay nako, nakno true. Nga mamong partner, agpaiso dayta nga pagsasao. Kat da tayo laang nga babae iti agsikog. Kat saan nga kabaulan nga ramidan dayta dagiti lalaki. Syempre mo't niya. Iso nga gagayam, awan ti agiyal alis ti stasyon kaduan da kami ni Yvette. Kanda giti na dumapay nga gagayam yo, dito ranyag tinamnama. Kat syempre, adupay nga English ang maibingay kada tayo ni Jen. Awanin iti nailambang ko nga English partner. Nga oray no kasta,